Ang tum un la, hehpihna tawh. Nai cing tai manin ah Bible study zangkhawm dingin ah hun la ni. I vekin ah a lemteng a ding theiteng dingin ah kiamna khat nei ngeingai zel leng ut hang ei. Bangmah zongin ah Pasian in ah ama thu sin thei lai ding le zang thei lai ding a niteng suaksak maw, laktohna zankal khawngin tung le a kilengto ding, ei a lengto ding teng bang Bible study a om om in ah, tua hi cianga Sunday ni kimuh khop lai pen rapture tung nai lo cihna hi. Halleluiah. September kha 22 ni hi na, tua lawmte gengen. Ganan tuat banga, kingkah banga, ang tuat tuat keu na ci tawh bang tawh maw, Facebook sungah. Tua hi na, September kha 22 ni pen cingsak lian in ah, a bang rapture i dem thei lo maw. Bangbang zongin ah rapture ang tung zongin ah a lau lote hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Si tawh tui tawh kha tawh a suak kik a tate pen Jesu in a min omna teng kaikhawm dingin ah rapture te zong hong tun le zong phamawh lo, hong tun kei le zong phamawh lo. Bang hang hiam cih leh maban limci Topan ei teng pia maw. I masuan dingte, mai kum a i sep ding, i bawl dingte ngaihsut ciang a lawp thei mahmah hi hang ei. Mite nuntak dan i lungkham mahmah maw. Haksa sa mahmah, leitung launa khawng ngaihsunsun. Eite in bel biakpiakna pia pen i lamlam sungah tuate khempeuh bei in ah, Pasian in i lam khit cianga hopihna thak, nuntakna thak tawh hong dawntuah zelin, i zingkal ding, i nasepkal ding le i masuan ding, tua hih ding, tua hih ding cih, sangkah ding, tua hih ding, bawlung sui ding, kikhawm ding, tentan kah ding cih dana maw, i ngimtoh te hong lawpsak hi. Ni zong hong tomsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ni sawtsa a sep ding thei lo a hamham teng in ah lungsim lungkiatna nei a, tunin Pasian a itten lungkiatna cih nei ngei lo hi. Halleluiah. Topan lungkiat nadinga ni le khate hong bawlsak hi lo in ah, na khempeuh ei a ding a hoih hong bawlsak ahih manin ah, nakpi takin ah kiamna khat i vekin nei ngeingai ni, lungdam ko ni in ah. Tua khit teh a nuam thei thei in thunget khit teh tuni. Halleluiah. Topa Pasian, lungdam ung ei. Tunin vanglian Topa na min kong pahtawi uh hi. Tuni Topa, September kha ni 7 ni, 2025 ni, Topa Piancil Lai Siangtho sung thu ka tel theihna dingun, O Jehovah Pasian, Jehovah Topa, Elohim Pasian, El Shaddai Pasian, O Noah Pasian kici nawn lo in ah, Abraham te khangsim in ah, Adam Pasian zong ci nawn lo. Himahleh Adam pana hong pai Pasian in ah Topa khat hi a, Abraham Pasian ciang tunin tung thei ding ka hih man lungdam ung. Kha Siangtho na sem a, Topa Pasian na vantung mite, na giahphualsatna, na Kha Siangtho nasepna hih biakinn mahmah zong ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang lo a, Topa hun hoihte hong ngah ngahsak a thupha nong piak ding na hehpihna kong ngen hi. Tu ciang nong ompih man lungdam ung. Ka muk ka kam teng zangin na deihna bang pulak khiasak in. Topa kei kiginna sa a hoih zaw a pha zaw in nangman hong zang in. A kilawm lo thu le late, nang a ding a hoih lo thu le late pusuaksak lo a, hong mangngilhsak a, na gamzai nading le na deih thute, mi mai le mi ngaihsutna en lo a, nangmah deih bang thute a genkhia pulakkhia dingin ka pumpi, ka lungsim, ka gamte, ka khutkhete apin Jesu Khazih min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. A nuam thei thei tuni a le. Ai le tuni tu kha ciangin ah nungai zaksak mah bangin ah September kha bei ciang ken kong zawhpih kei le zong tawmvei tawlnga ning in ah October kha pan December maw kha bangzah Sia Khup in zong amah kigen thei lo maw, subject aman a lak nop a zawh ciang mah hi to le tua kizom suak le kitat kei le cih deih manin ah kei zong ka ngen tuan kei a, ka gen tuan kei a, ka ngaihsutna zo dinga zong ka kilamen hi in ah, a hiang a a detail in pai lo i manin i zawh tantan cinin ah tua khat kiphawksak hi hang ei. Piancil Lai Siangtho bu pen kum 2305 sung sawt hi kici ve. Piancil Lai Siangtho bu, Piancil sung thu bekbek. Tua lakah Piancil a lian 1 pan a neu 11, Abraham ma Babel tausang ciang pen kum 2000 sung sawt hi ci. Lai Siangtho siamte na ciamteh maw. Ahi zongin ah a tomin ah Piancil a lian 12 pan 50 a bei dong ciang pen Abraham panin ah Joseph ciang kum 350 sung sawt hi. Cih pen tuni-in ah hong gen beh nuam ing. Bang hang hiam cih leh Piancil kikhup let suksuk ta ding ahi teh maw. Tua hi ciangah tuni-in ah Abraham thu gen ding. A kik ciangin ah Isaac, tete Jacob, Jacob pan Esau pen, elo, Jacob pan nipi thum, nipi nih, nipi thum sunga hih teng zo dingin ah, a tawpna Jacob Israel panin ah Joseph ciang khat ahi zawh kei leh nipi khat, nipi nih huam ding. Tua hileh tukha sung tawh Sia Vung cih dan le kici lian ei. Kici lian cih khat zahsani thungenten tel mahmah ve ung aw. Tua in ah kici sak lian ding cih khat hi in ah. Khuaisian kidong man lo ding manin ah nunga te a thei lai dingin hon khat hong phawk, hong muang ing ei. Khatna ah Abraham pianna gen leuleu ding, Abraham tangthu. Nungin ah Melchizedek tangthu zong gen khin hang maw. A lamdang mahmah. Tunin Abraham pianna, a pa Terah hi maw. A pa Terah. A nu pen Lai Siangtho om lo. Abraham nu. A yang Talmud a cih Israel mite in ah Lai Siangtho sungah Mosi at loh tangthu a khumna bu nih om in ah, Babylon a sal a tanna le a tuamtuam, amau i tuamtuam kihihna gentehna bang hileh, ei bang hileh doctrine pen Lai Siangtho ahi ve. A yang pawlpi sung kimakaih nading cih khawng pen bylaw kici ahi ve. Tua hi ciangin a doctrine pi Lai Siangtho sung Mosi in na at in ah, Abraham thu na at in tua lai a nu min ki-at lo, a hang Talmud a cih amau i tangthu atna ki-at a, tua lai a ki-atna ah bangin ki-at hiam cih leh, Terah zi Amalai kici khat om hi, ci-in ki-at a, Terah i zi Abraham nu cihna hi pah hi. Tua pen tuni-in ah a tangthu ah i theih beh dingin ah ken zong ka na kaihkhop khop ahih manin ah, a tom ziau a ya thang hite, hih ciang i kaihkhop nading hun tampi tak la maw. Tua ahih manin ah Abraham pa Terah hi a, Terah in ah ta Nahor tawh, Haran tawh, Abram tawh, Sarai tawh nei hi kici. A nu pen Amalai hi in ah, amau sungah laigui a kizom lo Sarai ahi ve. Sarah pen a zi hi in ah, bang munah kimu hiam cih leh, Piancil lian 20 neu 12na ah, Abimelek kumpi uh a, Abimelek kumpi in ah, tua lai-ah a zi a kisuhsak ciangin, bang hanga kei hong khem na hiam? Na zi ci lecin hong sut lo ding hi. Nang hangin Pasian in kei hong hamsasak mahmah a, gentheihna hong thuaksak hi, hong suaksak hi ci vet ding ka hia le. Heh, suak se le tua zong. I nuihna ding ci lel ni mate. Sei veve le hlang mataw. Hong thuaksak ahih cianga, na zi ci lo mah, ka sanggamnu ci den kei maw. Ur khua pan a paikhiat dinga kipan, Haran pan a pai a kipanin ah, Ur, amau a kihona pen ka sanggamnu ci ding hi hang ci, amau a thukimna ahi ve, amau nupa thukimna. Bang hang hiam cih leh Sarah pen mel hoih mahmah ahih cianga a pasal cih leh haza ding ahih cianga mite in that ding a zi sut ding cih pen Pasian in zong phal hi inteh. Tua cianga ka sanggamnu a cih hangin ah Egypt kumpipa hi leh tua Abimelek kumpite hi ta leh a sung pai mawk ciang hauhna tampipi pia hi. A zi hangin. Tua ciangah hih lai-ah ka sanggamnu ci lecin, ci nai man laksak hi. Pasian le mite mai-ah kong laksakna kisuang tak lo hi ci. A hiang Pasian in bang khat ahih cianga hilh cih ta a bang a hilh ahih cianga pia kikin, ong khem ken, bang hanga nang khem na hiam ci-in ah Abraham in ong khem lo hi. Amah pen ka sanggamnu hi taktak hi. Ahi zongin pa kikhatin nu kibang lo hi ci ahi ve. Tua ahih manin Piancil a lian 20 a neu 12na ah Sarah zong a sanggamnu hi. Ahi zongin a nu kibang lo hi cih pen Sarah i nu zong kikan lai, ki-at lo maw, kei bang mu zo lo in ah Google ahi zongin lai li le nga ka simna zong a thei kithei lo hi cih ki-at maw. Ahi zongin ah Muslim lamte a theihkhiat le zong amau Abraham pen a pupi mau a zat hi in ah, tua ahih ciangin ah tua a kigen hi a. Tua ahih manin ah hih unau nga a kitheikhia, unau li, Nahor tawh, Haran tawh, Abraham tawh, Sarah tawh. Haran pen Lot pa hi a, sibaih maw. Cih tua amau Abraham pianna tawh kisai in ah a kigen hi a ngei. Abraham pa min bang hi ta? Terah, a nu min e, a Matlai maw. Abraham nu min. Hihte Lai Siangtho i zon hang kimu lo ding maw. A nihna, Abraham pa in milim bia ci. Terah pen tapa Nahor in, a pa Terah i tapa Nahorte Abraham lo siah in ah, a pa Pasian ahi milim bia uh a, ahi zong Abraham in Noah Pasian, one Lord bia mah le a pa le a sanggamte in, Nahorte in ah a pa pasiante ahi milimte bia uh hi. Nungin gen khin ang. Abraham in ah bang hang a, a pa bia lo a, bang hang a Pasian bia thei hiam cih ciangin, a pu sawnsawn Sem tawh zong nungta khawm lai e. Kum bangzah khat, kum 30 le kum 5 bang amau nungta khawm, a pute tawh maw, a pu sawnsawnte tawh ahi ve. Amau kum tampipi dam ahih cianga khang bangzahna khat ciang amau kimu. Ahi hanga a paten tua na bia lo. Tua ahih cianga ama khang pen Abraham in ah a pa biak bia lo, a sanggam Nahorte biakte biakpih lo in ah Pasian, a nungta Pasian bia ahih manin ah tuni dongin Abraham Pasian cih pen Israel mite khang simna ah kigen hi. Noah Pasian zong kici nawn lo, Adam Pasian zong kici nawn lo in ah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a kici ahi hi cih tuni in ah a ka gen beh nop hi. Tua pen nungin zong tawm gen ahih manin tawm kong tawmat hi. A thumna, Abraham khua i cih pen Chaldea gam Ur khua hi ve. Ahi zongin hih lai pan Pasian in samkhia napi in ah, hih lai pan a paikhiat in Abraham kum bangzah pha cih kithei lo, kigen lo. Haran pan a paikhiat in kum 75 kici bek a, Ur khua panin a paikhiat in ah Abraham pen a kum kigen lo in ah, a phatan zong kigen lo a, ahi zongin ah Haran ah hong tun ciangin tawmvei sung hong tam uh hi. Hong giak, hong khawl uh hi. A tam bek lo, khawl. A hangin bang hang hiam cih leh, dena Terah kong gen dih ka bang in khat om e. Terah cih a pa i min Terah i a khiatna pen zekai hi. Zekai maw? A pate, a sanggamte a kuakim in zui ngeingai ahih cianga, Abraham in lah tuate a kizuihsak mana Haran a tun cianga pai thei nawn lo vai ve. A pai ding pai thei nawn lo. Mainawt thei lo. Tua ahih ciangin Abraham tangthu pen ei Khristian nuntakna hong etsak hi-in ah, ei zong maw, na tampi i thuah khop leh Khazih nungzuihna ah zekaisak thei ta tampi i thuah khop nak leh mai kinawt thei lo a cihna ahi ve. Terah pua ngeingai lo ding. Abraham pen midik, mi thuman, nu le pa it mahmah, kha sanggamte it mahmah khat ahih ciangin, a zuih ciangin, a pa zekai phoih in a zuih ciangin pai thei nawn lo in, Haran hong tun ciang pai thei nawn lo ciang Haran ah om. Haran ah hong om tak ciangin ah a pa sih dong hong om ahi ve. Bang hang? Nang a paikhia in, Ur khua pen kong lah nading gamah paikhia in, na neihsa khempeuh bangmah keng kenla, nusia in a cih hi napi-in ah, a keng kenla, nusiat theih loh, a dam laite in a pa in a zuih ciangin, nusiat theih loh, paipih in ah, tua hangah Haran a tun ciangin ah hong pai thei nawn lo a, Haran ah a tun tak ciangin ah, a tom gen leng a pa hong si in, tua khit ciang kalsuan thei pan hi. Ei zong maw, i pate i nute nusiat ding cihna hi lo-in ah, kha lamah hong hatsak thei lo, a hoih lo Pasian a langpan nate i nusiat kei leh kikalsuan thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. En tel mahmah maw, min zong gengen, nong gengen. Tua le tel lo tektek cih dan zah dongah kithei mahmah ahi ve. Kha lamah i hat nading Efesa Lai Siangtho khawng sungah zong maw, na na gen. Gilvahna, dangvahna ahi lo tampi tak hong nawngkaisak thei, lungsim buaina, sianthona i cih ciangin ah, nung in zong koi a gen khat om hi ci maw? Kimu thei zu le zate zong pai ve. Tua sanga milim biakna zah a a siazaw i lungsim a Khazih tawh kinaisak lohna, siangtho lohnate hi zaw hi a lauhuai mahmah. I lungsim siangtho henla, i lungsim Khazih tawh kinai dingin ah Topan deih ahih manin, tua manin ah zekai phoih a kizuihsak manin ah Haran ah hong teng uh hi. Haran ah pa sih khit ciangin ah hong paikhia leuleu uh a, Haran pan hong paikhiat in Abraham kum 75 pha hi, kici hi. A pa kum 205 a si kici hi. Ahi zongin ah Ur khua pan a paikhiat pen kiciamtehsak lo hi. Bang hang hiam cih leh tua lai pen a paikhiat masakna hi a, tua lai pen a pianna khua hi-in ah, a paikhiat nihna pen Haran khua, Haran hi. Terah a sihna. Tua hi ciangin tui le Kha Siangtho tawh na suak kik in a cihcihna hi. Mit nih vei, mit nih vei lawnna hi a, Sia Suan Khup la phuah khat hoih mahmah aw. Nih, tua khat tawh a kituak e. Tua hi ciangin amah zong a khua Ur hi ve. A iangah Lai Siangtho in a paikhiatna taktak a ciaptehsak pen Haran ahi ve. Ci ni ei, tua khat. Tua hi ciangin tuni-in ah ka gen nop in ah, tua ahih manin ah Abraham pen Ur khua pan paikhia hi napi-in ah, a paikhiatna Ur khua sangin a thupi zaw a kiciaptehsak ta mah pen Haran khua hi zaw hi. Haran khua phak a paikhiat a kipat in ah tuni dongin a kiciaptehna taktak a kum phazah pen Haran pan hi zaw hi cih tua. Hihte hun lai-a khuate pen tu lai-a Turkey gam maw? Thumna, tua teng ci leng i tel dia. Na. Lina, Abraham zite tate, zi le tate ci nuam dan ngei. Zite tate maw? Lina, Abraham in ah zi thum nei ei. Zi thum nei. A zipi pen Sarah, a zi kik pen Hagar, a zi thumna Keturah, Keturah. Hagar pen koi lai pan a lak cih a thei i om mi dia? A zi piak ahi ve. Egypt gam panin ah hong ciah uh ciangin ci ni ei mahmah, Egypt ah zong gal, lo, refugee tai ciangin kial tung lua in ah, Abraham i thuak dan khong thuak leng Pasian mawhmawhsak ve ni aw. Kanaan a tun uh ciangin ah, Pasian in sam napi Kanaan a tun cianga amau tun le, amau Kanaan gam tun le kialpi tun kituak e. Tua hi cianga amah Egypt a tai uh, an omna a tai. Abraham la tai ei, Joseph la tai ei maw, Egypt ah. Jesu le Mary te zong tai, Joseph te amau nu ta teng zong tai leuleu ei, Egypt vive. A tai tak cianga amah zong Pharaoh in a zi laksak in ah, a tua sunga hau ci ni, a sungpai ca hau ahih cianga tua sunga a zi nangawn, elo, a Sarah nangawn pen nasem guan ahi ve. Tua ahih cianga tua a nasep, a zi nasem nu Sarah, Hagar tawh a ciah Kanaan gam a zot uh cianga, aman hauhna khempeuh, Egypt hauhna tampi tak ciahpih in, sila ahi zongin, sil tete a tuamtuam sum le pai zongin ah hong ciahpih tak cianga, tua lai-ah Hagar pen hong tonpih uh. Tua Hagar hong tonpih ciangin a zi Sarah in ta nei ding i cih pen hoih mahmah veve hi. Thukhual ahih dan. U ha, ka to Abraham aw cin maw. Ei eng ve le tu laitak u aw a ci, pasalte khong u aw a ci im tan na le. Ei sungah he, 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 ci ziau ziau. En zong i zite aw a thei lel ciang kei hing ci kithei e maw. I zite aw kithei tei sam hi lo ia mi khat ah. Mi nupi kawmkal lak, li le ngam lak pa khat in hei hong ci le ei a te aw tek tawh kei hi ve ci a kisam e ve. A kithei ei. I aw pen bangzah thupi maw. Pasian i aw a deih dan. Tua hi ciang aw tua bel kei hi ve. Kei a nu hi ve en ci sam maw. En bel hei ci nawn nawn. Aw kei a nu hi ve en ci sam in. Sia Pau Lian te bel tuni dong hani ka kici uh ci ven maw. Tua lam bel tua za ci phot ni na. Sau tai lo leng zong hoih lo thei e maw. Sau tai. Tua cianga Sarah in bang ci hiam cih leh, ka to Abraham aw, ei pau ni le u aw, Pasian in suan le pang nei ding ci a, kei lah ka nin kang ta, ka kum zong tam ta ahih manin ah, kei tawh ding hi leh nei khin ding hiam? Tua hi ciangin kei tawh ding hi lo a, Pasian kamciam pen ka nasemnu Hagar tawh hi ding ahih manin, u aw, Hagar tawh na lum in a cih leh Abraham zong lawp mahmah hi ta, lum pah pengpang dan hi tuang maw. Zite thuman lang hi lian sam e tua zong. Abraham zong amah le Pasian kio hi a, hi lo hi vaw ci ngam vet lo e maw. Sang ya piangnote pawl le ci ngam mah di ven. Tua hi cianga, tua a cih cianga aman Hagar hong tenpih in Ishmael hong suak ahi ve. Tua Ishmael hong suak pen kua a hiam cih leh Muslimte i pupi hi in. Ahi hanga Pasian in ah hawlkhiasak ci ni maw, Ishmael le Hagar hawlkhia. Tua ahih manin amah a zi a koih veve. Bang hang hiam cih leh a hawlkhiat ciangin ah Topan Ishmael kahna aw a zak cianga, a kianga Beer-lahai-roi tuikhuk khat na pia in tua tawh amau kivak in minam lianin bawl ding hing ci mawk e. Ama ta, gamluah ta ahi loh hanga lei thupha ah minam lian mah in bawl ding hing, mi lianin bawl ding hing, kuaman su lo ding hi ci ahih mana Ishmael suante zong hong hau mahmah, nuamsa mahmah ci ni. Bang hang? Abraham ta ahihna hang hi. A thumna, Hagar tawh hong kikhen ci ni. Hong kikhen khit ciangin ah zi hong deih kik a maw. Papite bel a sih dong zi deih cih pen mitsisa lawh, mitsisa lot ngah hi mai e. Aina, nupite bel a sih dong banga khat deih cih zong bilhumsa lot ngah hi lian ve. Pasalte bel mitsisa lot ngah, no bel kuaman hilh ta kei le bilhum leng lot ngah maw. Tua bonus, company bonus hawm, hong kihawm pen a ngahten suai nik lei zo ding ci lian ve. Aina, tua ciang mitsisa le bilhumsa i lot ngah. Tua ahih manin ah, hong sih, Sarah hong sih khit ciangin amah hoihtak vui in ah, a zi a zi man, a zi thumna, a zi kik taktak ama lak hi in ah Keturah hi a, Keturah tawh ta nga bang hong nei hi, pasal. Numei kisim lo mai laitak. Keturah tawh ta nga pen hih lai-ah zong at ing in ah, Abraham tawh Sarah tawh ta pen Isaac, Isaac a ci om, Isaac maw, Israel-te pupi. Hagar tawh ta pen Ishmael, Muslim-te tawh pupipa uh. Keturah tawh tapa pen Zimram, Jakson, Midian le Midian, Moses sungte pupi le Isbak, Suah cih hih teng hong nei uh ahi ve. Hong nei ahi ve, hong nei uh ci ni. Ta hau mahmah, ta pasal maw. A zi thumna tawh hong nei hi cih. So, hei tua teng gen leng kician in ci. Lai Siangtho Piancil lian 25 neu 1 pan 2 le khang tangthu khawng zong ki-at sitset maw. Ngana Lai Siangtho sungah ci ni. Lai Siangtho buppi sungah Abraham cih kammal pen 308 vei kimu a, kimu hi. Thuciam Lui-ah bu 39 om in Thuciam Lui. Tua lakah bu 16 sungah ki-at in ah 234 vei Abraham ki-at ahi ve, min ki-at hi. Thuciam Thak bute sungah bu 27 sungah Abraham cih ki-at in ah, Thuciam Thak i cih pen Mate panin ah Mangmuhna ciang hi a. Hih kikal sungah Abraham cih pen 74 vei na ki-at lai hi, Abraham min pen. Mimal min khat dingin ah a ki-at mun mahmah hi in ah, nungah Melkhizedek pen Hebru sung tawh, Late sung tawh, Piancil sung tawh, bu thum bek a ki-at ahi ve. Tua hi ciang Abraham pen a ki-at mahmah khat hi. A gukna ah hih pen tise in kigen leng ka ut hi in ah, Abraham tuah, Abraham i tuah thute ci hi in ah, khangnote na en leu cin, Google ah na en leu cin, amau 18 a hoih taka Lai Siangtho siamten na khen suk sitset ahi ve. Abraham tangthu sungah maw, 18 a na khen in ah, ken tua na paipih leng sawt lo dete ci in ah, keima khen tawm a ka khen hi in ah. Pasian Abraham tungah thulian mahmah tawh hopihnate khatna, thupha ngah minam lian tampi pha cihna in ah na vaikhak hi. Piancil lian 12 a neu 2 pan 3. Tua pen i gengen zong haksa lo ding maw. Nang pen thupha ngah ding, hong ompih ding cih lam pen haksa lo. A nihna, na suante salsuak ding cih na vaikhak mawk e. Hi ei, kong gen nop. Piancil lian 15 neu 12 pan 16 ah sim lehang, Abraham in ah biakna tau na bawl in, biakna sa na gului in, khua zing lua mahmah a, lusu kha ci. Lusu a thei lo na mu hia? Thei sam lo dia maw taw. Lusu thei sam maw taw. A ihmu ahi lo maw. Ei pau a zong maw, lusu om, mengme om, ihmu om ei, khangnote na thei uh. Lusu tawh, mengme tawh, ihmu tawh, hih thum om. Zangkhawte hilh ning ei. Tua laitaka Pasian in Abraham tungah tawmkhat a biakpiakna lungkim lo ahih cianga, nang na hih leh thupha hong pia ning. Ahi zongin thupha pia sok ci ni ei. Ahi zongin na suan na khakte pen sal in kum 400 val bang, sal in mi gam mi leitah om ding hi ci-in. Tua pen bang hun hong tung hiam cih leh Joseph khang ciang hong tung ahi ve. Egypt ah kum 400 val sal a tunna pen Abraham a lusuk, biakpiakna sate, vasate a neksak khak mana, a lusuk mana a dan piak hi-in ah. Baih lo ding maw hih zong. A suan ka suan ka khakte a man a si dong a thei lua. Tua hi cianga Abraham tuah thulian mahmah khat. Nuihna dia hi lo maw. Halleluiah ci-a lam zakzakna dih lo khat a man a nihna hong tuak hi. A thumna, Abraham le Pasian kamciamna a kizopna a bawl theih nadinga ngetna khat Topan pia a, vun atna hi ve. Tua vun atna hi nawn lo, tun tui le kha tawh suahkikna. Amah le Pasian a kiciamna. Adam le Pasian a kiciamna bang ai ta? Singgah maw? Tua hi cianga Abraham le Pasian a kiciamna pen vun atna. Aman a vun atin kum 99 pha hi. Kum 99 khawnga vun at panpan. A yang ei kiangah zong cidamna dia at om maw? At uh ciah na sa ai ve. At ten a dong leu cin hong kikhawm zo lo ve tua sung. Ken thei. Dam ta maw ka ci leh dam ta sam mah ei ci. Tua siavuante tawh at hin phatuam de maw, thungsi khawng tawh. Abraham in at in maw, amah le amah at hin a, amah siampina sem ci mai ni. Pasian sawl ahih manin a at ngam hi. 99 a phak a Abraham vun at ci ziau pen i gen haksa lo. Setkan 5 sungah kizo. A iang a thuak pa dih haksa mahmah. Mi sep ngei zong lo. Sep dingah zong a hun hi nawn lo. Khangno nawn lo. A iang Topa thu mang ahih manin Abraham in a vun at masa pen pa hi a, Pasian tawh kamciam a nei hi. A baih ding na sak vua le baih pak lo ding hi tua zong. A lina a tapa Isaac biakpiakna in pia hi ve. Sarah tawh neih ding ta a ngetnget, aw, na i cing ve mate. A ngetnget pen biakpiakna pia hi. Piancil lian 22 a vekin sim le hang. Khitui luanhuai hi. Ei ong nget pen Abraham tawh tuat leng bangmah hi lo hi. Lungtang ong ngen hi. I neih loh zong hi lo hi. I piak ding a haksa zong hi lo hi. A taktakin maw, hih ni-a biakpiak dingah a pai pen na sa mahmah ding hi. Ei tawh kituat leng na mahmah ding hi. Ngana, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu cia, Jehovah Nissi cia i gengente pen a gen a kibang hi lo a, ahi zongin ah Abraham in ah a tapa mual tungah biakpiakna piak cianga a lungdam lua, a tapa si ding hi pen mah a dawt ding lian laitak Topan a aw tawh khut letsak in ah tua laitaka a lamet ngam loh zah donga Topan thupha a piak hi. Na ta khoih kei in cia, ama tang ding na ta hong pia khin hi teh, kei a dingin that khin hi teh cia a gen, tua tang dingin a gal a mangkai laka tuutal a om a muh ciang, aw Jehovah Jireh cih kammal hong gen masa pa hi. Jehovah Jireh cih. Tua ciang Mosi ten bang ci ta? Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu cih nam sagih teng kigenkhiatna a pankhia masa pa hi cih. Tua a tawpna pen Abraham kum 175 nungta hi. I gen khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Kha thak thungen dingte ahi zongin ah hong pai masa ding peuhpeuh khutbetna tawh muak ziahziah ni le.